Любовь к Палестине по талонам. Всё регулируется русским режимом. Народ, перестаньте наивно полагать, что такие инициативы, инициатором которых является оккупационный режим, не несут в себе корыстных целей. От начала и до конца всё контролируется режимом, а вы, как чеченцы, играете роль добровольных кошельков, отдающих последние остатки своих финансов, абсолютно не зная, дойдут ли ваши средства до палестинцев или нет. Вам покажут слёзы, фото и видеоотчёт, может, даже пару мешков муки с логотипом «Спасибо чеченским братьям» и неким благодарным палестинцем, либо нанятым, либо совершенно неосведомлённым об этой постановочной акции. А на деле основные деньги осядут в карманах русских марионеток. И, конечно, понимая, что рано или поздно все эти финансовые махинации всплывут, чтобы заранее отвести от себя подозрения и усмирить ваш гнев, вам подсунут козлов отпущения, на которых всё спишут. А затем, чтобы набрать дополнительные очки в ваших глазах, те же марионетки представят себя борцами. EJP Info. Шу хӀунда сацабайтинера? Вайна дуккха а случайш хилла хӀокху метте, Юнади, замминистра внутренних дел ву, кхо эр ду цунах лаьцна, дуккха а уголовный делаш возбуждать дан дезаш, дӀасакхехьийтина ахчанаш, мича дахьийтина, мича счеташ тӀе дахьийтина, дахьийта ца дезачу ахчанаш дӀакхаьчча, дуккха а уголовный делаш деш чубоьхкина нах бу вай. Цул совнаха, цхьа могуш воцуш стаг ву, я зуда ю, я бер ду олий, я цхьа декхар вахана стаг вара, хӀокхунна декхаран хьалха волуш ахча сбор йича, вайна цунах гӀуллакх хир дара, хӀокхунна гӀо дар хир дара олий, ахча гулдан а дуьллу я. Цунна гӀоле хиллачул тӀаьхьа, декхарал хьалха волург хьалхаваьллачул тӀаьхьа кхидӀа а вай нах сагӀа даккхарехь сутара комаьрша бу, даккхий ахчанаш гулдеш. И нах юха и ахчанаш оьций вай махкал ара а бовлий, цхьана бовде дӀа а боьлхий, царна тӀаьхьадевлла лела а дезаш, дуккха а ситуацеш нисъелла вай. Дуккха а йоцуш цхьа жима кӀант, цхьа ши шо хьалха ду иза, Абдул-Малик вара те, цхьа жима кӀант могуш воцуш ву аьлла, и рассылка а йина, и кӀант Дала гечдойла, и дӀакхелхира. Цул тӀаьхьа эцу счет тӀе 150 миллионов ахча хьа а деана. И ахча эцна и нах а догӀу регионашкахула, Турцехула дӀа а бахана, царна Ӏедал тӀаьхьадаьлла лела а дезаш, и ахчанаш и рицкъ юха хьа а дерзина, мискачу нахана дӀа а доьхуш, дуккха а белхаш хилира цунах. Вай ала гӀертарг хӀун ду, цул тӀаьхьа бина сацам Рамзан-Хьаьжас муха бара? Нахана гӀо ма де ца боху вай, сагӀа ма даккха ца боху, сацам муха бу, Аслан-Арец тӀехь контроль йо, могуш доцуш бер хилча муьлхха районера. Иза глава районас куьг таӀадой. Минздраво шайга да, хӀокхунна лечени ца яло, хӀокхунна квота ца яло, дозалла араваккха везаш вара, хӀокхунна ахча ца хилча шайга далур дац олий, цара куьг таӀадой. Районан къеда валахь, цо хӀара миска ву, гӀийла ву, хӀокхунна бакъволу сагӀа а догӀу олий, куьг таӀадой, кехат хьаделчий бен вай сбор ца йойту. И сбор цул тӀаьхьа еш хилчий муха йо вай? И счет открытый хьа а оьций под контроль. Эцу стагана лечени ян 1 миллион дезахь, 2 миллион дезахь, оццул гулдой, цул тӀаьхьа наха дӀа а кхайкхадеш. ХӀара сбор чекхъяьлла шуна, хӀокхунна гӀоле хилла олий, чӀогӀа жестко под контролем, Аслан-Арец тӀехь мехкан ден порученица беш болх бу. Муха-муха бесконтрольно сбораш хӀумаш ца йойтуш. Цул тӀаьхьа гӀо дан дезий те аьлчи, вай ма-аллара, гӀо дан Рамзан-Хьаьжас, вай Ахьмад-Хьаьжин фондехула, Дала гӀазот къобалдойла, цунна дуккха а хӀокху дуьнен тӀехь массо а маьӀӀехь бохург санна мискачу нахана деш гӀо ду. Цул совнаха къаьсттина Палестинехь болчу нахана около 600 миллионов гӀо дина. Цхьана а регионехь ца йинчу кепара хьабаьхкинчу нахана чубаха хӀусамаш йина, тӀе а лаьцна, балха а, некъа а деша дӀа а хӀиттина. Цига дӀадохьуьйтуш сагӀа, цигахь декъа сотни тонн гуманитарный груз дӀаяхьийтина. Ахчанна сагӀа а даьккхина цигахь. Къодан осталла деш ду Рамзан-Хьаьжас даим. Цу тӀехь цкъа вай мала вайна а яц, делахь, хӀокху чохь вай хьакхайкхинарш, цунна хьакхайкхина бу, хӀинца дӀадоьдуш долу хьал вай реза дац. Реза муха дац? Наха шайн тӀаьххьара йолу бепиг, кусок вай ма бохху, вай нах Делан къинхетамца сутара бу сагӀа даккхарехь. Комаьрша а бу, шайн чуьра даьхни дӀадухкуш, машенаш дӀаюхкуш, дакъа дӀадухкуш, ва дакъа дӀадухкуш, шен чохь тӀаьххьара гулйина долу ши сом вовшах а тухуш, и ахчанаш хьа а хьоьхуш, и ахчанаш организацешкахула на месте исполнительш муьлш бу, уьш хьаьнга дӀакхочуш ду, цунах хӀун оьцуш ю, муха оьцуш ю, насколько чистоплотно эр ду-кх вай. Эцу хӀуманна подход ю, прозрачность я йоцуш. Ша-ша шена луург лелош болх вай республикехь байта йиш яц, иштта хилча вай и болх сацабийр бу, Дала мукъ лахь. Сацабийр бу, кхидӀа нисса а бина, систематизированно, прозрачно, на месте исполнитель мила ву, цо хӀора сом мича эцна, муха эцна, эцунна контроль йийр ю вай. Цул совнаха хӀинца гулйина дерг хӀокху дийне кхаччалц гулйина долу ахча, МВД министрс хьаваийтина Юнади ву, мел ахча ахча гулдина, и муха использовать дина, и мича использовать дина, полностью цуьнан отчёт хьаоьцур ю вай. Цул совнаха вайна ала лууш дерг, нах вай ма бохху шайн тӀаьххьарчу ши сом дӀаделла а сагӀа даккха гӀерташ бу, делахь вай къам дац хӀинца бен тӀемашах хьалха девлла. Вай ваьш дац хӀинца бен кога хӀуьттуш. Вай махкахь бу шорта гӀийла миска нах сагӀа даккха. Цул совнаха дуьйцуш а цхьацца шайтӀанчу аренца Ӏаш йолчара дуьйцуш хӀумаш хеза вайна, цӀахь Ӏедало ахчанаш гулдойтуш а, эс организацешка шайна ахча доккхуш бу бохуш цхьацца чукхуьссуш берш хуьлу. И чукхисса бух и гулдечара бина дера, делла дера санна, ду-кх вай. Прозрачно тхуна хӀара 100 рублей хьадаийтина, хӀокхунах 50 рублей хӀокхахь ду тхан, 50 хӀокхахь ду тхан. ХӀара хӀокху 50 хьаэцна дӀаваханарг хӀара цӀе ю тхан, хӀокхо хӀара исполнить дина хӀокхахь аьлла. Прозрачность яц, цундела оцу нахана вай бух битина Ӏедална тӀехь цӀераш хилла эр ду-кх вай. Цундела вай болх нисбийр бу, гӀийла мискачарна гӀо дарехь вай Дала кхин а сов догӀу ю, но делахь нахана бохам хуьлучу кепара нехан рицкъаш, тахана вайн республикехь интернет чохь гуш ду и дӀасакхуьйсуш йолу и рассылкаш. И нехан рицкъанаш иштта дӀасахьийзадайта йиш яц. Цуьнан шен контроль хила еза, нахана девзаш хила деза, прозрачно хила деза. Аьлла иштта и ала вовшахкхетта ду вай хӀокху чохь, тӀаккха дӀасакъастий, кхидӀа сацам бийр бу-кх вай. Дерриге марша догӀу шуна. Вай Делан къинхетам бу, цхьана хенахь нехан сагӀана тӀехь Ӏийна долу къам а, наха гӀо деш Ӏийна долу къам а, цхьа стаг хьалхавалар бахьана долуш, нахана гӀо а деш дӀахӀоьттина къам. Нахана гӀо а деш дӀахӀоттар бахьана хӀун ду аьлча, корта бахьана, хӀокху къоман юкъера Ӏедал низам низаме хилар, иза корта бахьана ду. Я низам низаме дацахьара, нахана дала сагӀа а хир дацара, я дон сагӀина елла хӀума а хир яцара, шай-шай дон бала а, шай-шай сингаттам хьалха а баьккхина.